Timersornermi sungiusarnermi unamminermilu ajoqusernerit naammattuugassaajuartarput. Taamaattumik ukiuni kingullerni Timersoqatigiit Kattuffiata suliniuteqarfigivaa ajoqusernerit pitsaaliorniarlugit sungiusariaatsip saneriammut siammarternissaa. Aammali timersortartutut timip paarilluarnissaa timikkut sungiusarnermiinnarani aamma nerisatigut isumagineqarsinnaasoq tusaaqarfigissavarput. Ivana Meinke tangiartuisartutut ilinniartuuvoq. Ukioqqortunngikkaluarluni timersortartut ajoqusertarnerat nammineq takusamigut namminerlu timimigut malugisaqarpaa. Taassuma saniatigut Danmarkimi ukiut arlallit najugaqarnermi ajoqusernaveersaarnissap qanoq pingaartinneqartiginera malugisaqarpaa. Siullermilli timi atorlugu sungiusarnermi ajoqusernaveersaarnissap isumaginissaa. Pingaaruteqarnerpaavoq. Susigut tamatigut pingaaruteqarnerpaavoq. Oqilanerulerniaraanni, sukkanerulerniaraanni, forsvarillaqqunnerulerniaraanni, måleriallaqqunnerulerniaraanni, ingammik håndboldertartuulluni pingaarutilerujussuuvoq. Taava ajoqusernnginnissamut, ajoqusernissaarlugu pinngitsoortinneqarsinnaavoq skadesforebyggende trænernermi assersuutigalugu nukkassarnerusinnaavoq. Kisianni aamma saniatigut nerisat, sininneq, qasuersaarneq apeqqutaasorujussuupput restitution. Qasuersaarnissamut, timip qasuersaarluarnissaa nukissanik katerseqqinnissaa pingaartorujussuuvoq. Illit misilinnikuuat Danmarkimi najugaqarlutit assammik arsarneq aallutingaatsiarlugu. Taamatut ajoqusernaveersaarnissaq siunertaralugu sungiusarneq qanoq initutigiva tasamani? Initoorujussuuvoq. Sungiusalernerit sapaatip akunnerani tallimariarluta assammik arsartarpugut sungiusarluta. Taavalu weekendimi sapaatip akunnerani ataasiaq unammisarluta. Weekendimi ukkajunnerusarpoq. Taava sungiusalernerit siornatigut halv time sioqqullugu skadesforebyggende træningi ingerlanneqartuaannarpoq. Taava Kalaallit Nunaanni tikeqqilluni malunnartorujussuuvoq assigiinngissusaa, qanoq annertutiginersoq. Kisianni aamma malunnarsuataarpoq Kalaallit Nunaanni fysisk træning qanoq inikitsiginersoq qallunaat nunaannut sanilliullugu. Uani pineqarnerpaagunarpoq pingaarnersiuineq ulluinnarni. Soorlu aallussini piumassuseq immaqa apeqqutaanerpaasarpoq skadennginnissamut aqqut suna qinernerlugu. Nukkassarneq, assersuutigalugu nukkassarneq pingaartissuarpara marloriarlunga ajoqusernikuugama. Pinngitsoorsinnaanngilara. Aamma nammineerlunga malugisinnaavara eqqortumik nukkassarluni qanoq skadet ungasilliartorneri annertutigisoq. Qanoq skadernissaraluaq ungasinnerujussuusoq timikkut nukittullu. Taava timip immikkoortui assigiinngitsut arlaliuttut tassa ajoqusertut takukkajuttarpugut soorlu assammik arsarnermi seeqqukkut, singernikkut, aamma tuitigut. Kisianni timi tamakkiisumik sungiusarnissaa qanoq pingaaruteqartigiva tamakkua seeqqukkut, singernikkut, tuitigullu ajoqusernerit pinngitsoorniassagaanni? Misilittakkakka malillugit assigiinngitsorpassuarnik træneriaatsinnik misilittaanikuuvunga soorlu suna uannut tulluarnerpaanikuua. Taava kisianni sungiusariaatsit assigiinngitsut taakku ingerlanerini timeq tamaavissuaq nukkassarnissaa ataqatigiittumik pingaarnerpaajuaannarnikuuvoq. Soorlu iluamik måleriarsinnaaniaruma tuera, naakka, niukka aamma nukittusariaqarput tamaat, qitera, ataqatigiinnavianngilaq naakka nukikippallaarunik immaqaluunniit tuera nukikikkuni ajoqusernissara tuikkut annertunerujussuussaaq ataqatigiittoqanngippat. Taamaattumik timi tamaavissuaq nukkassarnissaa både med styrketræning, nukkassarneq, balance, koordination, kombination af sådan nogle, soorlu assigiinngitsutigut aamma skadesforebyggende træningertoqarsinnaagami. Imaattuaannartariaqanngilaq nukkassarneq oqimaatsorujussuaq. Imaaginnarsinnaavoq balancetræning. Ajatsikkaluaruma eqqortumik tussinnaanissara immaqaluunniit, sorpassuusinnaavoq skadesforebyggende træning. Inuup Aamma inuit assigiinngitsut pisariaqartitaat assigiinneq ajorput. So, nukkassarneq uannut sunniuteqarnerpaavoq. Soorlu illit timivit sukutitaa nukkassarnerusarpiuk, soorlu taamatut nukkassartarfimmik sungiusaraangat? Nukkassarnerusannik oqaatigisaqarsinnaanngilanga. Timera tamaavissuaq assigiimmik nukkassarniarsariuaannarpara. Siornatigut nukkassartarneq ilisimasaqarfiginerunngikkallarakku niukka pingaartissuataarnikuuakka. Sukkusuisariaqarpunga, nukittusariaqarpunga niukka pissilluarsinnaaniassaanga. Kisianni taava immaqa qiterinerikkalu tuikkalu puigortarnikuusimavakka, ila sungiusartaraluarlugit immaqa kisianni annikinaartarnikuuakka. Kisianni soorunami seeqquiarnissamut, uertoornissamut tamakkua pinngitsoortinniarlugit ataqatigiissamik nukkassartoqartariaqarpoq. Nerisat qanoq eqqumaffiginerulernikuuigit, soorlu Danmarkimeereernerpit kingorna? Qallunaat Nunaanni isertuussassaanngerujussuarpoq imaattut grøntsager, friske grøntsager og frugter akikinneeraanerat. Taava ajornannginneeqqamik mamarunarnerusunik peqqinnartunik sananissaq ajornanngitsuararsuuvoq qerisuninngaanniit. Ilaanni ajornartorsiutigisarpara soorlu maani siornatigut aamma Danmarkimut nuunngikkallaramali qerisuinnaat ilaannikkut pigisarpaat. Allatut ajornartumik qerisunik grøntsagerinik nerisariaqarluta. Taava kisianni Danmarkimeereerninni assorujorujorujussuaq malugisinnaavara qanoq timimut sunniuteqartigisoq peqqinnartumik nerilluni. Sungiusarnerup kinguneri ersarinnerujussuusut. Timikkut takuneqarsinnaavoq aamma. Kisianni aamma arsartariaatsimut, eqqarsartariaatsimut iluaqutaasorujussuuvoq. Nerisat iluamik paaralugit. Imaaginnannginnami pomfritituunnaavissinnaavunga træniinnaavillunga. Kisianni inuussutissartaqanngillat. Taava inuussutissartalli toqqartuaannarnissaat siunnersuutigineqartuaannarpoq sungiusaasuninngaanniit. Aamma nalunngilarput nunatsinni atugaasorujussuuvoq soorlu sukkulittorneq. Sut apaannitorneq imaluunniit nerisassat assigiinngitsut sukkulli nerineqartorujussuupput. Tamakku qanoq eqqumaffigineqartariaqarpat soorlu timi timersortartutut paarilluarniaraanni? Sukkutorsuarneq pisariaqartinngerujussuarpaa timi. Sukkoq allatigut pineqarsinnaavoq immaqa frugtit. Naatitat, naatitaninngaanniit taanna sukkut pineqarsinnaarujussuartarpoq. Taava imaattunik taasarpaat tomme kalorier. Timitsinnut iluaqutissartaqanngitsoq, immaqa kisianni ila mentalimut iluaqutaasarpoq, qanoq eqqarsartaatsimut sukkutorneq, nuannaalerluni, eqeerluni, kisianni timitsinnut qanoq, pitsaasumik sunniuteqanngilaq. Paasinikuuara timitsinnut sunniuteqanngivippoq sukkoq. Soorunami ullut ilaqarsinnaapput, mamakuuttutortoqarsinnaavoq, Nutellakuut tamakku pineqarsinnaapput. Kisianni uanga ilikkarnikuuara timima pisariaqartinngilai. Sukkormi timi pisariaqartitaataassuup atorlugit illit matussuserniartarpit? Timima sungiunnikuuara sukkugunni ajorpunga. Sukkugunni ajuissorpunga. Immaqa una taaginnarsinnaavara arnaalluni, aaqalilerluni, sukkugunnarsinnaasartoq, arnat tamarmik immaqa taanna nalunngilaat, sukkulaatit tamakkua. Dem kan man ikke undgå, qanoq, arnaalluni taakkua. Taava kisianni nalinginnaasumik sukkugunni ajorpunga. Kisianni aamma peqqutaaqataavoq nerisat paarilluarneri. Assersuutigalugit proteinitaqarluartut, inuussutissaqarluartut nerilluaraanni. Sukkugunneri tamakkulu imerluartarneq aallaaviullutik sukkugunneq annikitsuaraasarpoq. Sukkugunni ajorpunga. Tassa makkua ilaatigut naatitat atorneqarsinnaappat timip sukkutigut pisariaqartitaat? Ilaana. Matussuserniaraanni. Ilaana. Naatitat annertoorujussuarmik sukkoqarput aamma. Sukkoq taanna peqqinnarnerujussuuinnarpoq. Sukkoq inuussutissartalik. Ivana Meinkep eqqaarigaatut assammik arsarneq assigiinngitsutigut ajoquserfiusarpoq. Tamannalu sungiusariaatsinik siammarterinikkut pitsaaliorneqarsinnaavoq. Pingaaruteqarluinnarpoq taanna timersoqatigiit assigiinngitsunik atugareqalernerunissaa. Ingammik aamma uagut assersuutigalugu timersuutitsinni timikkut nukittunnikkut sakkortusialuttuinnartoq. Tassuuna pingaaruteqarluinnarpoq ajoqusernissaq pinngitsoortinniarlugu sungiusartarneq aamma atortarnissaa. Tassa assammik arsarnermi seeqqukkut imaluunniit singernikkut ajoqusertut annerusumik minnerusumilluunniit takussaangajuttarmata tamakku qanoq pinngitsoortinniarlugit suleriaaseqartoqarsinnaava? Tassa sungiusannginnermi assigiinngitsunik sammisaqartoqarsinnaasarpoq. Ila sinerissami aammalu tamaani halvanden tiimiunerusarput sungiusarfiit. Sungiusannginnermi aallartinnginnermi sinaatungaani sungiusaatinik assigiinngitsunik sammisaqartoqarsinnaasarpoq. Ilaatigut eqaarsaarnermut assingusinnaasunik sungiusaatit. Qanormi nukkassartarfinni sungiusarnerit taakkua qanoq ila pilluutaasinnaapput? Tassa aamma immikkoortittariaqaramik nukkissartarfimmi sungiusariaatsit. Tassani nukiit angisuut sungiusarneqarsinnaapput taavalu aamma saniatigut ajoqusernissaq pinngitsoortinniarlugu nukiit mikinerusut aamma sammineqarsinnaallutik. Assigiinngitsorpassuupput periarfissat. Uagut ukua arnallu taakkua eqqumaffiginiartartorujussuuagut ingammik timikkut nukittunissaq pingaaruteqalaaruttuinnarnera maannakkut timersuutitsinni. Aamma peqqinnartumik inooriaaseqarnissaq, tassami timi tamaat eqqarsaatigalugu taanna inooriaatsimut ilanngutsinnissaa qanoq ilissi atortinigisiuk? Peqqinnartumik inuunissaq timersuut aallukkaanni ingammik uagut nunanut allanut unammisartut sungiusaatut inissimatillunga taanna pingaartittarpara. Inooriaaseq aallussinissaq aamma avammut ullumikkut soorlu takusarpagut Facebookikkut, Instagramikkut tamakku atugaralugit sungiusangaatsiartartut. Pingaaruteqarpoq avammut nunanut allanut unammisartuugaanni aamma taanna eqqumaffiginissaa. Isumaqarpunga amerlasuut pikkoriffigigaat sungiusarneq takutittarlugu. Kisianni aamma inooriaaserilersimallunikku sungiusarneq. Timikkut nukkissarneq, ajoqusinnginnissamut, ajoqusernissaq pinngitsoortinniarlugu sungiusariaatsit aamma atorlugit assersuutigalugu takutittaraat. Aamma timikkuinnaanngitsoq aamma qarasaq ilaasariaqarmat tamanna qanoq ilaatitsigisarpisiuk? Tassa timersornermi aamma taama ilisimaneqaraluttuinnarpoq pingaaruteqartoq qarasakkut aamma piareersimalluarnissaq. Taanna siornatigut atugaavallaarnikuunngilaq. Kisianni aamma nunatsinnut tassa atorneqaleriartortut malunnarpoq. Uagut atugarivarput arsartut ataasiakkaat oqaloqatiginnittarput namminneq pisinnaasatik paani iluani pitsaanerusumik ingerlalerniassammata. Taanna tunnganerusarpoq pissanganermuusinnaavoq immaqaluunniit angorusutat aqqutissiuinissaq sumununa killittut annertoorujussuarmik angusaqarusukkaanni sorsunnersuaq qamani ingerlasarami. Tassa assigiinngitsorpassuarnik tassani sakkunnut tunineqartarpoq oqaloqatiginnillutik. Aammami una inooriaaseq iserfigitsiarparput, nerisat eqqortut aamma eqqumaffiginissaat taanna qanoq ilissi unammisartussinni eqqartortigisarpisiuk? Eqqartortarparput. Inummik ataasiakkaarlutik taakku assigiinngitsuullutik pikkoriffigisarpaat. Kisianni isumaqarpunga holditut nunanut allanut unammisartut arnat eqqarsaatigissagaanni eqqumaffigileraluttuinnarmassuk taava ataasiakkaarlutik amerlatsikkiartuaarlutik atugarilernikuugaat. Qanormi ajoqusernissaq pinngitsoortinniarlugu inuusuttuaqqat aamma nunanut allanut unammisartunngorumaartussat eqqarsaatigalugu taanna atulereerparsi nunanut allanut unammisartut kisianni inuusuttuaqqat inerikkiartortut qanoq tamatumunnga sunnerniarneqarsinnaasut? Tassa taakku sungiusariaatsit isumaqarpunga siammarternerusariaqaagut eqqumaffigalugillu. Imminut assersuutitut atussagukku, Danmarkimi unammisartuugallaratta Tamatigorluinnaq sungiusannginnermi taakkua atugarisaratsigu skadesforebyggende træning. Isumaqarpunga tassa taakkua siammarternerusariaqartut taavalu aamma eqqumaffiginerusariaqartut takutissorlugit træningskursusi, futsalimi soorlu takusarpugut maannakkut sinerissami imaattoq kursusertitsisartut aamma håndboldimi taamatut ingerlavugut. Taavalu aamma Timersoqatigiiffik Kattuffiat angalasartut. Isumaqarpunga pingaaruteqartut taakkua ajoqusinnginnissaq pillugu sungiusariaatsik annertunerusumik aamma sammineqartariaqartoq. Aamma uagutsinninngaanniit periarfissaqartarpugut aamma sinerissami angalagaangatta takutissallugit. Aamma siornatigut aamma atortareerparput takutittarlugu aamma assigiinngitsuupput kisianni eqqaamassavarput taanna timi sorleq samminiarnerlugu aamma apeqqutaalluni. Amerlasoorpassuit timersuutitsinni elastikki atorneqartarpoq. Tuinut, kisianni aamma seeqqunut, singernernut, assigiinngitsunut aamma naanut atorneqarsinnaapput taakku elastikkit. Eqaarsaarnermut tunngasut assigiinngitsut, tassanngaanniit aallerfigisarpagut aamma eqaarsaartartut sammisartagaannik. Timersoqatigiit Kattuffiat GEF 2016-imi aallartittumik ajoqusernuersaarnissaq siunertaralugu sungiusaasunik sineriammi pikkorissaasalerpoq. Massakkut ukiuni kingullerni eqqumaffigineqartorujussuuvoq, Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq kisianni aamma nuna tamalaat eqqarsaatigalugit. Taamaattumik ukua sungiusarnermut imaluunniit annernaveersaarnissamut sungiusariaatsit assigiinngitsut ukiut kingulliit eqqumaffigineratigut assigiinngitsut suliniutit ingerlanneqartarput aammalu taakkua Kalaallit Nunaanninngaanniit Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit aamma eqqumaffigivagut. Sooruna taama pingaaruteqartigisoq, ajoqusernaveersaarnissaq siunertaralugu sungiusariaatsip nukittorsarneqarnissaa? Tassa una siunertaasarpoq imaluunniit annertartut ikilisinniarlugit taanna siunertaavoq annernaveersaarnissamik sungiusarnermik nalunnginneqarnerulernissaq. Taanna sungiusaasuninngaanniit aqutsisuninngaanniit assigiinngitsutigullu soorunalimi aamma nammineq unammisartuninngaanniit taanna eqqumaffigineqarnissaa pitsaanerusumik aamma angorusullutigu suliniutinik assigiinngitsunik suliniuteqartarpugut. Taamaattumik paasititsiniaanerit ukua timersortartunut, aqutsisunut, sungiusaasunut taakkua pingaarutillit 2016-iminngaanniit aamma suliniuteqarfiginikuuagut. Taakkulu aamma assigiinngitsut suliniutit 16-iminngaanniit massakkumut inissisimaffipput eqqarsaatigalugu takussutissaqarpoq aamma siuariartortugut. Tassa timersuutit assigiinngitsorpaaluit nunatsinni ingerlanneqarput. Assammik arsarneq, isikkamik arsarneq. Aammalu timersuutit allat assigiinngitsunik timikkut attoqattaannermik kinguneqarsinnaasartut. Timersuutit assigiinngiiaartut immikkut periuseqarfigineqartussaapput? Assigiinngitsunik taanna akineqarsinnaavoq. Taanna timersuutini assigiinngitsuni iliuutsit soorunalimi sakkortunerusinnaasarput allaninngaanniit. Kisianni tamaat eqqarsaatigalugu annernaveersaarnissarmik sungiusarneq, tassa taanna skadesforebyggenimik qallunaatut taaneqartartoq, tamaat isigalugu ukua sungiusarneq ukioq kaajallallugu sungiusarnissaq, taanna pingaaruteqassusaa timersuutini tamani takuneqarsinnaavoq aamma ukiut kingullerni isiginiarneqalernikuuvoq. Taama ingammik maani Kalaallit Nunaanni sapaatip akunnera GM-ertarluni. Taanna ukiut tamaat sungiusarnissaq sapaatip akunnera sivikikkaluartoq sakkortusinnaasarpoq unammiuarnerit eqqarsaatigalugit. Aamma inuusuttuaranngoriartortut aqqusaartarpaat allerujussuarneq imaluunniit assigiinngitsutigut timip allanngornera. Inuusuttuaqqat ajoqusernaveersaarnissaat eqqarsaatigalugu qanoq suleriaaseqartoqartarpa? Soorunalimi taanna aqutsisuninngaanniit sungiusaasuninngaanniit eqqumaffigineqarnissaa pingaaruteqarpoq. Soorunalimi aamma nammineq arsartup inuusuttuaqqap inersimasup kinaagaluarpalluunniit unammisartoq, soqutiginnittoq timersornermi aamma annernaveersaarnissamut sungiusarneq taanna tamanut paasititsiniaanitsinninngaanniit aamma paasititsineqarnissaanut taanna anguniagarput neriuppugut aamma siammasissumik anguneqassasoq. Tassaniikkami kaammattorneqarnissaq sungiusaasuminngaanniit, aqutsisuminngaanniit, Soorunalimi aamma peqatigiiffimminngaanniit. Tassanngaanniillu kaammattorneqarnermi unammisartup inuusuttuaqqap soorlu namminiillu oqarnertuut, uteqqikkusunnera soorlu annereernermi. Imaluunniit anninnginnissaq piniarlugu qanoq sungiusarnissaq. Taanna kajumissitsilersinnaanerput taanna paasitikkusullugu aamma assigiinngitsunik suliniutinik suliaqartarpugut. Tassa illoqarfiit assigiinngitsut tikittarlugit suliniut taanna 2016-imi aallartittoq ingerlapparsi. Sunik neqerooruteqartarpisi taamatut aaqqissuussinermi? Tassa massakkut 2016-iminngaanniit neqeroorutigilernikuuarput anninnginissamut sungiusarnermut pikkorissarneq. Tassani assigiinngitsorpassuarnik pikkorissaaneq ingerlanneqartarpoq ulluni marlunni. Tassani suleqatigivarput Kenneth Stage, 2016-imilli timersoqatigiiffiup kattuffiata suleqataa. Taassuma ingerlattarpaa illoqarfinni assigiinngitsuni taanna skadesforebyggende træningi eqqarsaatigalugu. Taanna assigiinngitsuni imaqarpoq, tassa pilersaarusiorneq, sungiusarnermi pilersaarusiorneq, taakkua aqutsisunut, sungiusaasunut nalimmassarlugu. Soorunalimi aamma timersortartunut nammineq nalimmassarlugu qanoq sungiusartoqarsinnaava, qanoq sakkortuumik qaqugu sungiusassaagut, suut sammineqassappat assigiinngitsorpassuillu tassani pilersaarusiornermi sammineqartarput. Taassuma saniatigut ukua qanoruna pisoqarsinnaasoq, taakkua eqqarsaatigalugit qallunaatoorluinnarlugu mekanismit assigiinngitsut ukua iserfigisarpai. Taassumalu taakkualu marluk pineqareeraangata aamma nammineq misiliitilaarneri assigiinngitsunik sungiusariaatsinik aamma ingerlattarlugit. Tassa taamatut pikkorissaanissinni timersuutit assigiinngitsut tunuliaqutaralugu peqataasut ataatsimut tassani pikkorissartannguatsiarput. Suu, tassani assigiinngitsuni, illoqarfinniittarpugut assigiinngitsuni. Tassanilu kikkunnut tamanut ammatittarparput taanna pikkorissarneq. Tassa sungiusaasuuguit, aqutsisuuguit, soqutigisaqartuuguit timersornermut imaluunniit nammineq timersortartuuguit tassani ilaasinnaavutit. Assigiinngitsunik illoqarfinneereernikuuvugut Kujataaninngaanniit avannatungaanut tassani Qaqortumi, Sisimiuni, maani Nuummi, Aasianni, Qeqertarsuarni Ilulissanilu ingerlanneqarnikuuvoq massakkumut. Aammalu ukua piffissami aggersumi aamma pilersaarusioqarpugut illoqarfiit tikinnikuunngisagut tikissallutigit. Ullumikkut killiffik eqqarsaatigigutsigu klubbikkaartumik sungiusartarnermi tamanna qanoq ullumikkut eqqummaariffigineqartigilerpa? Malunnarsiartornikuuvoq 2016-imi eqqarsaatigalugu oqareernittut, 2016-iminngaanniit kisitsisaateqarpugut Arctic Winter Gamesimi annertartut eqqarsaatigalugit Kennethip tassa pikkorissaasartup Arctic Winter Gamesimi ilaanermini 2016-iminngaanniit kisitsisaatai malillugit 2018-imut kisitsisit, tassa Arctic Winter Gamesertoqaqqammat 2018-imi. Ukua qasullutik, nukikkut qasullutik annernerit, tassa overbelastningit taavalu assigiinngitsut ukua annernissamut eqqarsaataasartut imaluunniit pisartut uertoornerit assigisaalu ikiliartornerit tassuuna takuneqarsinnaavoq. Taamaasilluni una pikkorissaaneq Kennethip ingerlattagaa 2016-iminngaanniit aamma peqatigiiffinnut anngulluarsimanera, neriuppugullu aamma atorluarneqarnerata kinguneri tassuuna takusinnaagit.